Incertezza. Fatto il video, no? Prima di quella macchina.